Ugar tigad i ɣ-d-ittwalin, a wen-d-iniɣ azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer isallen s tmaziɣt. I tazwara, ad nebdu s lḥala n tegnawt, anda d-yenna udiwan aɣelnaw n tesnegnawt d akken yetturaǧu i wakken ad idum ugeffur di tamiwin n tmeddit n wass-agi, akka d-nniɣ, surfet-iyi, di tamiwin n unẓul, di Adrar lakked Tamnarast ɣer, akka d-nniɣ, yetturaǧu ma yebɣa Rebbi ad yaweḍ wazal n ugeffur 20 n imilimitren di tallit-agi i d-nebder yakan, am wakka daɣen i d-yenna wakken ad yili ugeffur di tamiwin n daxel ɣer usamar, u ad yili ugeffur d rrɛud di tama n Mila, Tabatent, Tbessa, Burǧ Buɛririǧ, Xencla, Sṭif, Qsenṭina, Um Lebwaqi. Am wakken daɣen i yetturaǧu wakken ad yennal ugeffur-agi Galma, Suq Ahras, wa ttennal daɣen di temnaḍin i d-yezzin, wa ad idum ugeffur-agi alamma d 9 n deg yiḍ n wass-agi n lḥedd, wa ad yaweḍ ugeffur di lehna ɣer wazal n 15 imilimitren di tallit-agi. Ad nɛeddi ɣer tama n Tisemsilt neɣ ɣer lwilaya n Tisemsilt, imi tuget n tudrin i yeṭṭurfin di lwilaya-agi ttidiren ugur ladɣa tamnaḍt n Sɛayed d wid i d-yufan iman-nsen berra n tudert, am ulac isenfaren am waman d trisiti d lgaz d wayen nniḍen, d ayen i yeǧǧan imezdaɣ ad nnejlin s yixxamen-nsen. Muḥemmed Aɣulac. الساكن هذاك منا وطلع. هذا راه في الشتاء الواد والله ما يقطع. Ur telli ara twennaḍt d tin i yesṭurfayen imdanen, maca imezdaɣ n tama n Sɛayed di tɣiwant n Lmeɛṣem, isenfaren d wid ur nelli ara, ladɣa iberdan. Ma d aman d wid kan i ten-id-ittṣeḥḥan s ugeffur n tegrest. احنا الطرقان هذو شقيناهم من جيوبنا هذو. ما زال لحد الآن الدولة ما خدمتلناش تاع الدخلات هذو. كي شكينا عليهم، الوالي الأول قال رانا نعطيكم، راه تابعة الطريق هذه اللي خدموها لنا هذه. من بعدها ضربونا ما كان والو. نمشي 3 كيلومتر. وفيهم 20 لتر، 20 لتر، ما نقدرش نرفدها. ويظلوا متقلقين عليا برا. نرفدهم الحمر، وتشوفوا حالتي كي راه دايرة. الماء تشوف كيف رانا نعانو. رانا نضربو 3 كيلومتر باه نلحقو هنايا. ووعدتنا الدولة على جال يخدموه لنا، ما كاش. Aseqqamu yettwafernen aɣerfan n tɣiwant n Lmeɛṣem yenna-d ɣef yiles n uselway-ines d akken isenfaren n usnegmu i yellan i lmend n yimezdaɣ di tama-agi n Sɛayed mazal-iten kan ɣef tewriqt, ur llin ara deg unnar. فيما يخص الماء، الدراسة انطلقت منذ 3 أشهر، وانتهت الدراسة اللي هي تنطلق من الخزان المائي 1000 متر مكعب بمركز البلدية، وحولنا الملف إلى مديرية الموارد المائية من أجل تسجيل المشروع. فيما يخص الغاز، الدراسة انتهت، والملف الآن محطوط على مستوى مديرية الطاقة. Tama n Sɛayed d amedya gar temnaḍin lakked tudrin n Tisemsilt d temnaḍin i d-yezzin i yettidiren lḥif d lmerta, ladɣa tittint, imi ulac d acu i ten-id-iṣaḥen, d ayen i d-isersen lmerta ɣef imezdaɣ. Ilmend n tuɣalin ɣer yixxamen iɣerbazen, u amedya s lwilaya n Lbeyyeḍ i d-iheggan leqdic n usizdeg deg imeḍqan n temnaḍt-agi d yal aḥric, u d leqdic i yetturaǧun i wakken ad ittuɛawed u ad iɛawed tagnit n tezdeg ladɣa n twennaḍt, i wakken ad kksen akk iḍumman d wafrasen i yellan deg iberdan, wakka akken ad d-tili tuɣalin ɣer uɣerbaz s wudem igerrzen, ama di teqrarin-agi d imezdaɣ daɣen ad afen iman-nsen amek i ilaq. Ad nwali deg usawaḍ-agi. الحملة التطوعية الواسعة التي قمنا بها اليوم واللي انطلقت بناء على الاجتماع الذي انعقد بالولاية تحت إشراف السيد الأمين العام نيابة عن السيد الوالي، تجنيد كل القطاعات وكل مؤسسات الولاية من أجل حملة نظافة واسعة لتنظيف شوارع مدينة البيض. وتحضير للدخول الاجتماعي والدخول المدرسي، سطرنا برنامج من أجل حملة تطوعية مبرمجة لكل يوم سبت، كل يوم سبت، انطلاقا من السبت هذا إن شاء الله. قمنا بتقسيم المهام على البرامج التالية إن شاء الله. خصصنا يعني كل مديرية خصصناها بقطاع. Taggara n yisallen, ǧǧiɣ-awen lehna ar tufat.